Республиканың кожууннарында болган үерлээшкин соонда онза байдал чурумун чарлаан. Айыыл-халаптың ужурундан суурларның хөй-ле оруктары болгаш көвүрүглери үрелген. Бо хүннүң медээлери-биле алырга, хемнерниң бедээниниң түңнелинде 15 регионалдыг база алды муниципалдыг 21 автоорук, 45 орук участогу база 13 көвүрүг үрегдеттинген. Ак-Довурак — Абаза автоорукта Ак-Суг хемниң көвүрүүнүң, ол ышкаш Улуг-Хем кожууннуң Эли-Хем суурунче баар оруктуң үрелгенин барымдаалааш, айыыл чок чорукту сагыыры-биле аргыжылганы түр када соксаткан. Арткан сугга алыскан девискээрлерде аргыжарынга эптиг кылдыр ояр оруктарны транспорт ажылдакчылары кылган. Чогуур албан черлериниң илеткелдериниң соонда Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг харыысалгалыг органнарның удуртукчуларынга шиитпирлээр ужурлуг айтырыгларны дааскан. Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг онза байдалдар комиссиязының хуралының эрттиргениниң түңнелинде бүгү талазы-биле ажылдап чорудар даалгаларны албан черлеринге айыткан. Орук-транспорт яамызынга оруктар септелгезин шалыпкын чорударын, саң-хөө яамызынга Россияның курлавыр фондузундан үрелген орук-тудуг объектилерин катап тудуп чаартыр акшаландырыышкыннарын үндүрерин саналдаан. Күш-ажыл болгаш социал политика яамызынга чурттакчыларга когаралдарының орнун тургузар дузаламчыны төлээрин дугайында чугаалады. Произошёл подмыв. Абакан — Ак-Довурак автоорукта түр када аргыжылга организастаар ажылдарны чорудуп тур бис. Алды суг агар хоорзаны эккелген, ам-даа ийи хоорзаны немей эккээр ужурлуг. Хемниң бир талазынче чедер орук бо хүннерде кылдынган. Бир неделя дургузунда түр када аргыжылганы катап тургузарын кызыдар бис. Наталья Маспык-оол, Эрес Монгуш, Чайхаан Донгак, Азамат Очур, «Тыва 24».